Дорооболорун доҕоттоор, мин аатым Мария Лякова диэн, Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ олоробун, элбэх оҕолоох ийэбин, эбээбин, бюджет үлэһитэбин уонна куйаар ситиминэн эмиэ үлэлиибин. Бүгүҥҥү тахсыым буоллаҕына, куйаар ситимин үлэтин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастакы тахсыым буолар, долгуйабын, баҕар сыыһа-халтыһа барыам, нууччалыы сахалыы кыбытыам, дьону алы гынаарын. Академия «Успех вместе» диэн корпорация амбассадора буолабын. Академия «Успех вместе» диэн бу сүдү улахан мировой гибридный проект буолар. Ону төрүттээбит киһинэн биһиги президеммит Андрей Артурович Шаура диэн Ангарскайтан төрүттээх киһи буолар. Оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит буолан бэйэтэ айан таһаарбыт бу клеточнай аһылыктарын продвигайдыыбыт, ону сиибит, онон туһанабыт, онно результаттарбытынан үллэстэбит, хамнаска тахсабыт, ол туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Клеточнай аһылыктар диэн бу туохтарый диэн бу баат буолбатах, битэмиин буолбатах, эмп да буолбатах, бу буоллаҕына биһиги клеткаларбытын киирэн на клеточном уровне аһатан биһиги организммытын чөлүгэр түһэрэн, иммунитеппытын көтөҕөн, туох баар хроническай ыарыыларбытын да уонна саһан сытар ыарыыларбытын игин барытын төрдүттэн ылан суох оҥорор свойстволаах продукциялар буолаллар. Бу продукциялар буоллаҕына фитоаптека уонна еда диэн арахсар. Фитоаптека диэн буоллаҕына бу маннык капсулалаахтар. Иһэ буоллаҕына маннык бу маннык туохтаах үчүгэй аны ыстаан сиигин барытын ыстаан сиэтэххинэ буоллаҕына бу тылын ырысыаптаргынан киирэн түргэнник осваивайся буолар. Ону таһынан суспензированнай бу маннык убаҕас туохтар бааллар, бу еда дэнэллэр. Бу маны буоллаҕына хас маннык хайаан бараҥҥын укта сылдьаҥҥын ханна баҕарар укта сылдьан сииргэ олох табыгастаах гына оҥоһуллубут астар сөп. Бу астар буоллаҕына наһаа элбэх киһиэхэ көмөлөһөллөр, результат оҕото баар уонна биһиги академияҕа бу доруобуйабытын эрэ буолбакка материальнай, духовнай өттүн эмиэ көннөрөбүт. Ол эбэтэр бу логотиппытыгар сылдьар. Бу холобура аан дойдубут планетабыт уонна бу икки кынаттаах. Биирэ доруобуйа өттүнэн үүнүөхтээх, биирэ буоллаҕына материальнай, духовнай өттүнэн үүнүөхтээх диэн. Ону бу иккиэн тэҥинэн бурдук көтөллөрүн бу академия барытын хааччыйар. Хааччыйар, онтон буоллаҕына биһиги академиябытыгар Success Together диэн маҕаһыыннаахпыт. Бу маҕаһыыҥҥа буоллаҕына бу продукцияларбыт атыыланаллар. Манна барыта онлайн, ханна даҕаны ол маҕаһыыҥҥа дуу, почтаҕа дуу, аптекаҕа дуу сүүрэ барбаккын. Бэйэҕэ телефон уонна интернет баар буолла эрэ, олорон эрэ сакаастаатын, эйиэхэ дьиэҕэр курьер бор-босхо аҕалан биэрэр. Ону эн бу маҕаһыыҥҥа регистрацияланаҕын, академияҕа регистрацияланаҕын, маны барытын эйиэхэ менеджергыт эйиэхэ кэпсээбит, эйигин бу тугу тугу кытта билиһиннэрбит киһи эһиэхэ менеджер диэн буолар. Бу менеджергыт эһиги туох баар боппуруоскутугар барытыгар эппиэттиэхтээх, эһигини үөрэтиэхтээх, эһиэхэ Хассыатын киэһээҥҥэ дылы короче туох баар вопростаргытыгар барытыгар онлайн олорон кэпсиэхтээх, үөрэтиэхтээх диэн сөп. Киниттэн ссылка ылаҕыт уонна академияҕа регистрацияланаҕыт. Бу академия диэн портал баар. Бу манна туоххар телефоҥҥар приложение киллэрэҕин уонна онно күн аайы киэһэ биһиги чаһыыбытынан 11 уоҥҥа презентациялар буолаллар. Бу манна биһини долларовай миллионердар, спикердар үөрэтэллэр. Онно результат ылбыт бу рангаҕа таххыбыт ситиһиилээх дьоннорбут тахханнар эмиэ бэйэлэрин историяларын, результаттарын кэпсииллэр. Онтон среда уонна өрөбүл аайы биһиэхэ президеммит илэ бэйэтинэн дьэ абытай күүстээх мотивационнай обучающай трениннары ыытар. Хас эмитэ чаастаах буолар. Бу манна кини ол үөрэх эрэ буолбакка киһини. Доруобуйатын доруобуйа эрэ буолбакка да сиэр майгы быһыытынан уонна сыаннас игин туох баар барытын үөрэтэр. Сарсыарда оронтон турартан хаҕалаан бу даже молитва молитваҕа кытта үөрэтэр, ол эбэтэр молитва диэн биһиэхэ оттон махтаныы диэн буолар дии. Махталлаах буоллаххына төһөнөн махтанаҕын, оччонон эйиэхэ үчүгэйинэн кэрэнэн кэлэр диэн дии. Онон махтал махтал махтана эмиэ үөрэнэбит уонна бу оннук прямой эфирга тахсарга хантан хаҕалаан тугу баттаан үөрэнэргэ үөрэтэр. Уонна туох баар барытыгар маннык сурунабыт академиябытыгар. Мин сыл буолла бу академияҕа киирбитим, ол сыл тухары маннык туох да барыта бу маннык сурунан конспектанан иһэбит. Аһаа уонна бу академияҕа киирэн бараҥҥын ол академия нөҥүө маҕаһыыҥҥа бу Success Together диэн маҕаһыыммытыгар эмиэ регистрацияланаҥҥын туох буолаҕын бастаан академияҕа регистрацияланнаххына партнер буолаҕын, онтон дьэ бу маҕаһыыҥҥа регистрацияланнаххына бизнес-партнер буолаҕын. Уонна онно киирэҥҥин дьэ бу биһиги астарбытын хакаастаабытынан ылан сиэбитинэн бараҕын. Ону бу манна хакаастыырын буоллаҕына хакаастаатын сиэтин эрэ диэн буолбакка, эн хакаастаабыккар хакаастаабыт манньаҕар эйиэхэ кэшбэк хамнас түһэр. Среда аайы хамнас түһэр, ый бүтүүтэ хамнас түһэр. Манна эн ранга, ранганы толоруохтааххын. Ол хас ранга аайы холоро бронза, серебро, золото, платина, бриллиант диэн арахсар. Онно үрдээн истэҕин аайы хамнаһан үрдээн иһэр. Пенсия, пожизненная пенсия диэн баар буолар уонна 18 видов дохода диэн сөп уопсайынан. Манна эн өйдөөн үөрэниэххин эрэ наада, ылыныаххын наада уонна сөпкө туһаныаххын наада дии. Онтон академия чэрчитинэн биһиэхэ марафоннар ыытыллаллар. Бу марафоҥҥа буоллаҕына биһигини лидердэр үөрэтэллэр. Бары били хамаандаҕа арахсабыт уонна лидердээх буолабыт. Биһиэхэ осенен мин хаһыс да марафонум буолла, бэйэбит республикабыт таһыгар буолар, бу улууспут таһыгар буола сылдьыбыта уонна ити по всему миру дии уопсай академия улахан марафоннара эмиэ сотору-сотору буолаллар. Бу марафоҥҥа биһиги билигин Монолит диэн хамаандалаахпыт, ол Монолит диэн хамаанда уже бу иккис марафонун Монолитынан хайаан эрэбит аан бастакы марафоҥҥа мин алмаас хамаандатыгар киирэн үлэлээ хайаабытым үөрэммитим эти сыл анараа өттүгэр дии билигин буоллаҕына уже бэйэбит маннык диэн группанан үөрэнэбит. Бу марафоҥҥа биһиги маннык дневник благодарности толоробут, хас да аайы махталбытын сурунабыт уонна маннык график успеха диэн таблица биэрбиттэрэ. Бу манны толоробут. Бу манны буоллаҕына биһи сэрээккэбит, клеточнай аһылыгы аһаабыппыт да, продукция сакаастаабыппыт. Тугу оҥордун барытын маннык плюстаан бэлиэтэнэн иһэҕин. Онтон биһиги ол монолит хамаандабыт хасса аайы онлайн сэттэ чааста тураммыт бары көрсөн тураммыт сэрээккэлиибит. Биһиэхэ олох традиция курдук буолан хаалла. Үчүгэй баайы онно киһи били күҥҥүн үчүгэйдик эрэх-турах көрсөҕүн, уже зарядкалаабыт киһи быһыытынан да уже энергиялаах буолаҕын уонна атын бииргэ көрсөҥҥүн маннык онлайн көрсөн кругляшоктары ыытаһабыт, кэпсэтэбит, бэйэбит результаттарбытын үллэстэбит, бүгүннээххэ тугу гынныбытый, төһө активностаатыбытый игин диэн уопсайынан продвижение барарыгар үчүгэй баҕайы. Уонна Академия успех вместе диэн оттон бары бииргэ ситиһиигэ диэн бөрүбүөттээн хайыыбыт. Ол аата буоллаҕына, манна эн соҕотох буолбатаххын, манна эйигин менеджердарын, партнердарын олох бары бииргэ тутуһан үлэлиибит. Онтон результаттар тустарынан кэпсиир буоллахха, манна миигин бу академияҕа сиэтэн, сирдээн аҕалбыт киһинэн олох бу ыаллыы олорор соседкам, билигин мин менеджерым, учууталым, туох баарга барытыгар иитэр-такайар боростуой боппуруостан аҕалаан да барытын киниттэн ыйытабын. Лариса Халкаева буолар. Кинини аан бастаан мин оттон бу төһө даҕаны ыаллыы олордорбут да. Тугу билин наар дьиэҕэ олорор дии саныыр этим һээп. Онно тугу үлэлиирин, тугу бу сиирин-аһыырын билбэппин. Просто кини били WhatsApp статустарын көрөр этим. Ону син өр баҕайы төһө маныы эбитим буоллар, маныы сырыттым, онтон хас бириэмэ бөҕөнү ыыттым онно. Онтон ыытан хайаат, ээ оннук сылдьаммын ыалдьан хааллым семьянан. Ол ыалдьан бараммын дьэ биирдэ этэргэ дылы ырыгы бэрдэрэн бараммын биирдэ ыйыталастым. Ол күнтэн ыла бу туохха киирэн олоробун академияҕа да ол бэйэм чахчы туһанаммын бу продукциялары сиэммин результат ыламмын бу маннык чахчы даҕаны туһалыыр эбит диэммин санааҕа кэлэммин амбассадор буоламмын үлэлии сылдьабын. Бу Ларисалаах семьялара уопсайынан саха эригэр эрэ буолбакка бу аан дойдуга бүтүннүү биллэр ыаллар буоллулар. Ол курдук Лариса кэргэнэ Устин ыарахан ыарыыттан босхолонон бу линейканы барытын ол эбэтэр элбэх бу продукцияны барытын сиэн да онтон ыыһанан бу ыарыыттан босхолонон билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ ол түмүктэрин кэпсиир маннык үчүгэй астар бааллар туһанын ылан сиэн диэн продвигайдыыр продвигайдыыллар үлэлииллэр уже золотоҕа тахсыбыта Лариса пять на пять оҕо хайаан да толорор ол эбэтэр бонус жизни диэн баар ол ону эн два на два три на три четыре на четыре пять на пять диэн оннук бара турар ону эн хас тоҕоттоҕун аайы эйиэхэ пенсия хамнас түһэр. Сөп. Оннук уонна кинилэр буоллаҕына бу киһи атын киһи диэбэккэ да дьон кыһалҕатыгар өйдөөн, өйөөн, бэйэлэрин үтүө санаалаах дьон буоланнар бу маннык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон мин бэйэм результатым диир буоллахха, бу продукциялары сиэммин мин ревматоиднай артритым ремиссияҕа барда. Урут наар метаджек укуолунан сылдьыбыт эбит буоллаххына, буоллахпына билигин медицина аптека эмтэрин олох испэппин. Бу наар клеточнай аһылыкпынан сылдьабын, атаак-ата гормоналибын син биир сиибин. Тоҕо этэр били хронический тириэрдии диэннээхпин, гипотиреозтаахпын. Аһа уонна хараҕым миопия осложненная диэн этэ диэн оннуттан дисплазиялаахпын еротка баран сатан кэллим только бу олох бу астарым көмөтүнэн диэххэ да улахаҥҥа туохха тиийбэтэ били онкология предонкология диэн этэһэп онтон онкологияҕа тиийбэтэ онон ту олох этэҥҥэ онон махталым муҥура суох бу Лариса бар миигин маннык кэрэ дойдуга били киллэрэн да сыһыаран онно өссө сороҕор хайыыр били соччото суох өннөөччүм баһылаах умайыктан умайыктан маһыта хаалабын ону билинэбин аха били солото да суохпун диин солото суох диэн дьиҥинэн никаатицеп ол гынан баран Аньык диэн тылы наһаа туттааччыбын. Ону кини дьэ бэйэтэ хайыыр даже олох бу продукциялыттан бэйэтэ босхо биэрэн бу бүгүн туоххун заказ оҥордун дуо, активацияланнын дуо, продукцияҕын сиэтин дуо диэбит курдук инник күһэйиллэн-күһэйиллэн оттон билигин син туох серебро, серебро буола сылдьыбытым, два на два тахсыбытым. Билигин оттон бронза буолан олоробут. Онтон все все впереди диибит, анаабытын түһэрбэппит, диибитигэ баран иһэбит. Бэйэм партнердардаахпын, партнердарбар эмиэ результат бөҕөтө баар. Дьиэ кэргэммин кэпсиир буоллахха, кэргэним кардиовитин сиэн сүрэҕэр сүрэҕин ритм сердце кэһиллиилээх этэ, онуката көннө уонна улахан уолум төрүөҕүттэн инбэлиит буолан хас эмит эпэрээссийэлээх онукатыгар эмиэ сиир уонна орто уолум сахарный диабет второго типа вопросом туруоран медцентрга бара сылдьыбыта. Онтон гликемия наташак диэн буолбута. Онтон бу неонулин диэн продукцияны сиэн уонна день и ночь базовайдары сиэн билигин учуоттан уһуллубута. Бэйэбинээҕин уһун этэҥҥэ үөрэнэ сылдьар. Бу кыратык даҕаны арыыга били арыы ожогка айында тирии бааһыгар иин туох баага барытыгар да бу туох продукцияларбыт туттабыт. Аны бу продукциялары испитин эрэ били сиибит эрэ диэн буолбакка бу хаалбыт туохтарын сирэйбитигэр соттобут да ол арааһынай хатаал да буоллун. Прыщик да буоллун, ожог да буоллун, баһа сүүт да буоллун, туох баарга барытыгар туттабыт. Өссө үчүгэй солун диэн биһиэхэ туох тахсаары турар масло уил диэн success уил ол буоллаҕына дьэ бу биһи кыргыттар, уолаттар да сирэйбитин мааскаланарбытыгар, арыыланар били машинкабытын иин суох оҥорорбутугар улахан үчүгэй кэтэһиилээх продукциябыт таххаары турар. Ону таһынан Т-98 диэн уруккута радиопротектор туох баар били онко заболеванияҕа барытыгар туһалыыр, хроническай ыарыыга барытыгар туһалыыр, маннык эмиэ капсулалаах этэ, билигин ол суспензированнай буолан таххаары турар. Ону кэтэһэбит. Дьоннук кылгастык кэпсээтэххинник, барыгытын ыҥырабын академияҕа биһини кытта киирэн тэҥинэн үлэлээн үөрэтиэхпит. Аан бастакы хардыыттан саҕалаан да тэҥҥэ үүнүөхпүт, улаатыахпыт, уонна продукциялары ылан сиэн, туһанын диэн ыҥырабын, махтанабын. Эфирга көрсүөххэ дылы.